Dir hna u sih. Tuchun kan rel dingmi cu Marka a ngan 10, a hme 46 in 52 tiang a si lai. A tlangpi ah mitcaw Bartimu a damter, kan dihlak tein rel hna u sih. Jesuh le a zultu hna le mibupi cu Jeriko khua kha an phan. Jeriko khua cun an i thawh lioah khin lam pawngah mitcaw Bartimu, Timau fapa kha a ṭhu i thil a hal hna. Nazareth khuami Jesuh a si ti kha a theih tikah, "Jesuh, David Fapa, ka zaangfah tuah," tiah a au. Mi tampi nih an sik i, "Dai tein um ko," tiah an ti. Sihmanhsehlaw thang chinchin in, "David Fapa, ka zaangfah tuah," tiah a au chin. Jesuh cu a dir i, "Hei au u," tiah a ti. Cucaah mitcawpa cu an hei auh i, "Na thanuam ko, tho, an kawh cu," an ti. A puan kha a hlonh duak i a pet i Jesuh sinah cun a ra. Jesuh nih cun, "Zeidah in tuahpiak ning law na duh?" tiah a hal. Mitcawpa nih cun, "Saya, khua hmuh ṭhan ka duh," tiah a leh. Jesuh nih cun, "Va kal kun, na zumhnak nih an damter cang," tiah a ti. Chikkhatte ah khin khua cu a hun i a lam ah cun Jesuh cu a zul. Bawipa nih a thar in thluachuah kan pekpiak ṭhan ko seh.